Bawi Jesuh nih vawlei khuazakip ah kal u law miphun kip sinah thawngṭha va chim u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u a kan ti. Bawi Jesuh fial nih a si tiah biatak tein an chim lio ah keimah ka rak timi cu hi Bawi Jesuh nih zultu 12 a timi hna Judah Iskariot kha thi cang zultu 11 sinah chimmi bia si. Mah hi zapi kan i hna kong si deuh lo ah anmah hi Bawi Jesuh nih training a pek a pek hna i an on hnu a timi hna si ah zapi kan i lak awk si lo ah ti ka chim. Mah cu ti kan unau pa zong khi aa tel ve i vai sama do yang cu pastor si ta ṭha degree la mi si ve. Cun na biachim cu thawngṭha bia thei lo maw a ka ti. Mihrut phun khin a hun ka ti tikah cun ka lung kha ti ve ti lo i Salama zultu kan si tiah biatapi in chim hna u. Nang le kei nai cu zultu na kan nai lo. Zumtu hmanh a deu kan si ka rak ti. I thil na ta lai a ka ti. Pathian chiatchiat na tong lai a ka ti. Ka lung ti rimrim lo. Mah cu zultu cu kan si taktak ko maw, zumtu le zultu timi hi a bannak te um maw ti kha pakhat ka duh. Zultu timi cu Bawi Jesuh Khrih nih nawl bei zei kan ti lai dah, nawl a pekmi hna cu zultu 11 an si. Mah khakha apostles ti an si. Apostles an si. Apostles ti cu a thlahmi hna ti si. Na chim dingah, thawngṭha bia chim dingah, amah kong chim dingah a thlahmi hna an si. Mah khakha tipilnak va pe hna u, a ka zultu va siter hna u, a ka zumtu va siter hna ti he aa khat. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih zultu 11 le kannih cu kan i khat kho lo. Kan i dangpi. Bawi Jesuh Khrih a thih, a tho ṭhan i a hmumi lawnglawng nih khan Baibal ca an ṭial khawh. A hmu lomi nih Baibal ca an ṭialmi khan an khan ti lo. Cucaah cun zultu 12 hna kha special a si. Anmah kha hohmanh nih an ai awk kho ti lo. AD 100 200 zong ahohmanh an ai an awk kho ti lo. Cucaah annih kha Bawi Jesuh Khrih in training timi cu training pekmi an si. Kan i dangpi. Cucaah midang nih zeiti an va ti zongah cuti na ti ruangah hell na tlak lai an in ti si ahcun hell na tlak ahcun kaan zul ve ko lai. Poi lai lo, na tlak pek lai lo kham ruang ahcun na tlak lai lo, amah.